tuˬ awˬ toˇ yaˇ yaꞈ nyi, yaꞈ nyi hk'aw lo peˇ teˇ nyi yaˇ-oˬ. G'uiˬsha awˬ bon naˉ laˬ ve caˇ tuˬ dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ ve leh maˇ lo hk'aw yaˇ taˉ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le a, awˬ bon jaˇ. Co co, ha pehˇ ha kaꞈ biˬ jaˇ ce. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˇ ce. Mvuhˇ naw miˬguiˬ haꞈ ceˬ shehˍ hpaˍ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw miˬguiˬ htaˇ lo hk'a cawˇ ce leh ciˉ leh yaꞈ ha k'oˆ peuˬ haꞈ sha shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw k'awehˇ sha-oˬ, daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ cawˬ ce nyi a le nawˬ k'oˆ peuˬ haꞈ sha pa taw leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ce hkawꞈ nyi ha nyi, sheˍ nyi k'awꞈ g'aꞈ mi sheˍ ha leh jaˇ nyi hk'a suh jaˇ, nawˬ hui baꞈ hk'a pehˇ vaˇ chiˇ mvuh ce yaˇ-oˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ tcuh laˬ ce awˬ yanˇ hk'aw lo nawˬ pehˬ laˬ ce hk'aw lo yaˇ liˇ chi a, taˍ yawˇ yaˇ chi hk'aw lo yaˇ nyi a meh taˍ leh, teˇ nyi teˇ nyi teˇ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ, naˬ tuˬ shiˍ hpu teˇ nyi gaˇ htaˇ kaꞈ gaˇ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi tehꞈ naˉ lo gaˇ htaˇ kaꞈ g'a kaꞈ lo teˇ nyi teˇ nyi teˇ k'ai chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui peuˬ haꞈ sha tuˬ loˍ jaˇ. Kawˇ tuˬ dawˇ a tuˬ, luˬ tuˬ sheˍ tuˬ, beˇ ce lawˇ ce, na ce kawˇ ce, pehˇ bawˇ dawˇ a ce, teˇ ceuˬ le ngaˬ hui hk'aw maˇ g'a tuˬ, ha lehˬ a kaꞈ hk'e na, dawˇ laˬ a kaꞈ hk'e na hkiˉ g'a tuˬ, ceh dawˇ shehˍ hehˉ leh nawˬ a chiˇ mvuh g'a tuˬ, nawˬ hui peuˬ haꞈ sha leh chi hk'e chi k'ai laˇ. Maˇ te piˇ maˇ te pehˍ chi hk'aw lo te piˇ te pehˍ g'a tuˬ, cuˇ yiˍ maˇ yaw g'aˇ chi hk'a piˇ pehˍ hk'e na, na leh chi hk'e chi k'ai leh g'a laˇ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui haꞈ sha ce, teˇ hkawˇ ve 12 ha pa, teˇ hkawˇ ve 365 nyi awˬ hk'aw lo, awˬ ha awˬ hk'aw lo, uˉ peꞈ haꞈ sha ce pa taw leh ha leh jaˇ nyi hk'a suh jaˇ. Yaˇ nyi taˍ leh teˇ k'ai chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ le, henˇ yuˬ jawˇ yuˬ leh, k'ai tuˬ awˬ suhˍ hpawˇ lo, awˬ liˇ shiˍ teˇ maˇ maˇ mehˍ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le htaꞈ lo daꞈ kehˬ chaw hpu chehˇ leh, nyi ma hk'aw hiˉ naˇ naˇ leh mvuhˇ naw pa G'uiˬsha nawˬ pehˬ laˬ le, hk'aw liˇ yaˇ chi yawˇ yaˇ teˇ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ le hk'aw lo daꞈ kehˬ chaw hpu peuˬ haꞈ sha leh chi hk'e chi k'ai g'a ve ce. Hk'a yaˇ teˇ hpaˍ le ha leh a kaꞈ, teˇ g'aˇ le le hk'e kaꞈ la leh hk'e kaꞈ hpu hkiˉ g'a tuˬ, kaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ, kaꞈ pawehˇ g'a kehˬ te g'a tuˬ dawˇ law ce yaˇ. Nawˬ hui peuˬ haꞈ sha leh chi hk'e chi k'ai leh g'a laˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ k'ai chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a loˍ meuˇ a hpehꞈ tuˬ nawˬ hui peuˬ haꞈ sha ce mehˍ. Nawˬ ve a loˍ hpehꞈ leh ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ lo choˬ chehˇ laˇ ca Vietnam chaw paˉ teˇ hpaˍ g'a mvuh g'a kaˇ htaˇ, yaˇ liˇ henˇ jawˇ yuˬ leh ca leh awˬ shuˍ teˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ tuˬ awˬ pon, haꞈ haꞈ sha leh chi hk'e chi k'ai leh g'a laˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui peuˬ haꞈ sha pa taw ha leh jaˇ. A meh taˍ leh kaꞈ ve tuˇ yaˇ k'ai ce awˬ kaˬ lo, kawˇ tuˬ dawˇ a tuˬ luˬ sheˍ tuˬ maˇ daꞈ maˇ na teˇ ceuˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ hk'aw maˇ g'a tuˬ, nawˬ hui peuˬ haꞈ sha leh chi hk'e chi k'ai leh g'a laˇ-oˬ leh, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa awˬ meh chi mvuh leh lawˬ k'aw ce yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Tawˇ yaˇ laˬ hk'e te, hk'e tawˇ ve naˬ g'aˇ baˬ k'awꞈ hk'aˬ ma. Nyi maˇ gaˬ-oˬ, ngaˬ ve mehˆ ve. Teˇ baˬ ceˇ mehˍ. Mehˉ hawˬ naˉ htawˇ chehˇ yaˇ, awˬ paw naˉ awˬ paw hpaw leh htawˇ chehˇ yaˇ htawˇ chehˇ yaˇ. Chi ve yiˇ nawˬ ceˇ. G'aˇ miˬ iˉ hpaw ve, g'aˇ miˬ hpaw ve. Yehˬ mehˍ tawˆ-e mehˍ g'aˇ miˬ hpaw. OK, yaꞈ nyi เดือน 12 วันที่ 29 g'aˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi hk'aw shawˉ ve awˉ lawˉ ma teˇ nyi taˍ ceˇ yaˇ. Yaꞈ nyi te leh a mawˬ เดือนนี้ วันที่ 1 hk'e ceh piˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Chi pa taw leh hk'aw shawˉ ha shawˉ te liˇ bon la sheˍ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo te leh, chi nyi hkawˇ k'awꞈ g'a miˬ chi liˇ G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'aw shawˉ yeˬ teˇ maˇ liˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yaˇ-oˬ. Awˬ lawn ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kuˉ laˬ sheˍ cawˇ ve yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh sheˍ liˇ ka naˉ nu 150 awˬ hk'aw lo kuˉ laˬ sheˍ teˇ tawn ha a nyi teˇ geh g'aw mawˇ shaˍ lehˬ, 150 ka naˉ nyi shehˍ leh te leh hk'oˆ ma awˬ hk'aw lo kuˉ laˬ sheˍ awˬ lawn g'aw mawˇ shaˍ lehˬ, behˬ heh maˇ miˉ leh yawˇ haꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Nawˬ miˉ tiˍ hteˇ leh yawˇ haꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ceh dawˆ kaꞈ hkiˉ leh yawˇ haꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Tiˍ hteˇ leh nawˬ miˉ leh yawˇ haꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Na sha jaˇ sheˍ awˬ hk'oˆ bon jaˇ sheˍ shehˍ haꞈ hehˉ leh yawˇ haꞈ chiˇ mvuh-oˬ. A sha hk'a te chehˇ sheˍ awˬ ceˬ leh leh hu-a, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha haꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Kuˉ laˬ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh hk'aw shawˉ ha shawˉ yeˬ teˇ maˇ liˇ ca te giˇ mehˉ lo lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ te, a miˬ htaˇ te leh a miˬ htaˇ hk'a gaˬ te k'ai sheˍ yaˇ-oˬ. Daˍviˆ hk'oˆ awˬ hk'aˇ bon laˬ sheˍ mvuh jaˇ ve sheˍ yaˇ lehˬ, chi pa taw leh a nyi teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ te k'ai sheˍ hk'a shuˍ, chi nyi hkawˇ hk'aw shawˉ ha shawˉ sheˍ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a miˬ sheˍ liˇ G'uiˬsha ve awˬ bon leh nyi heˆ teˇ g'aˇ le le a yiˇ gaˬ yuˬ leh, hk'aw shawˉ sheˍ haꞈ gaˬ a chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ lehˬ, a mehˍ teˇ ceuˬ le le maˇ te teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha a nyi geh chehˇ leh ngawˬ leh ha shaˍ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi te leh เดือนนี้ วันที่ 1 2024 G'a htaˇ htaˇ g'a sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ shaˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le bon lawˬ sheˍ leh bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ a lo chehˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ kehˬ shuˍ Awˬ hpu G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ yaˇ nawˬ duˬ nawˬ geh jaˆ la leh, hkawˇ suhˉ ha suhˉ sheˍ g'a miˬ sheˍ pa taw leh, awˬ lawn ma teˇ nyi tanˬ leh hkawˇ suhˉ tuˬ ngaˬ hui kaꞈ hkeˉ la leh haꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi ve awˬ lehˬ nawˬ ve a loˍ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu hk'aw liˇ k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui te k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi te leh, เดือน 1 วันที่ 1 2024 gaˬ htaˇ hk'a gaˬ te k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ha sha tuˬ loˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Hkawˇ suhˉ ha suhˉ sheˍ nyi chi ve bvuhꞈ, chaw liˇ chaw maˇ sheˍ pa taw leh teˇ nyi le ngaˬ hui g'a te te yanˇ htaˇ, chaw hk'oˆ chaw naˉ teˇ g'aˇ le le la leh ngaˬ hui maˇ g'a te lo maˇ g'a te shiˉ leh, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ha leh dawˇ sha sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ miˇ ceh dawˇ kaꞈ hkeˉ tiˍ hteˇ shehˍ hehˉ leh, nawˬ a chiˇ mvuh sheˍ nyi hk'aˇ hk'a suh te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'a leh mvuhˇ cha daꞈ daꞈ yaꞈ nyi te leh, เดือน 1 วันที่ 1 2024 gaˬ htaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ g'a la tuˬ le bon lawˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ ha k'a sheˍ, awˬ bon naˆ sheˍ, nawˬ a chiˇ mvuh sheˍ hk'e ne chiˇ mvuh g'a tuˬ nyi hk'aˇ hk'a suh te g'a tuˬ, nawˬ awˬ bon naˆ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ laˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ miˬ maˇ kaꞈ yawˇ miˬ maˇ gu, oˇ te g'a leh chehˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Last year, awˬ yanˇ chi ve a chaw huˉ laˇ leh bon lawˬ leh nawˬ shehˍ k'ai sheˍ hk'a shuˍ teˇ hkawˇ maˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a te la leh chi nyi hk'oˆ k'oˆ g'a miˬ sheˍ le nawˬ ve bon a yaˇ-oˬ. Teˇ shehˉ laweh 65 nyi, teˇ ha pa 30 nyi, 12 ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ ngawˬ ha shaˍ sheˍ teˇ ha pa piˇ teˇ ha pa, teˇ shiˍ piˇ teˇ shiˍ, teˇ pawˆ piˇ teˇ pawˆ, teˇ yanˇ piˇ teˇ yanˇ, nawˬ ngawˬ ha shaˍ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ, bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi te leh next year awˬ yanˇ chi hk'aw lo k'oˆ g'a miˬ htaˇ hk'a gaˬ le, teˇ hkawˇ maˇ awˬ hk'aw lo nawˬ yaˇ nawˬ duˬ a shaꞈ teꞈ sheˍ hk'aw lo mvuhˇ naw g'aˇ mvuhˇ hpaw leh, 30 pun maˇ heˆ, 60 pun maˇ heˆ, teˇ laweh pun nawˬ awˬ bon naˆ sheˍ. Chi nyi hk'oˆ te g'a sheˍ k'o le leh uˉ suhˍ hpawˇ teˇ hkawˇ gaˬ htaˇ k'oˆ pun chi pun te g'a tuˬ, teˇ laweh pun te g'a tuˬ, mvuhˇ naw g'aˇ mvuhˇ hpaw leh awˬ bon shiˍ naˆ gaˬ sheˍ. Loˍ sheˍ awˬ bon hk'a peu-eˬ keˍ daꞈ heh mvuhˇ naw g'aˇ mvuhˇ hpaw leh mvuhˇ yeˬ la sheˍ hk'a shuˍ nawˬ yaˇ nawˬ duˬ hk'aˬ yehˬ chi yehˬ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naˆ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve luˬ sheˍ sheˍ sheˍ, dawˇ haꞈ sheˍ hpehꞈ bawˬ yiˬ maˇ cawˬ leh ca leh, chi nyi hkawˇ hk'a shuˍ le leh uˉ suhˍ hpawˇ nawˬ ponˬ kanˉ, awˬ suhˍ awˬ suhˍ hpawˇ kanˉ te sheˍ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naˆ leh gaˬ laˇ-oˬ. 2022 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ngawˬ k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, ha leh yaˇ liˇ cawˬ, dawˇ haꞈ yaˇ liˇ cawˬ, mehˆ g'uˇ yaˇ liˇ cawˬ leh G'uiˬsha te yaˇ liˇ cawˬ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ, hk'oˆ hkaoˍ leh nawˉ daꞈ te la bon lawˬ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ awˬ bon naˆ sheˍ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui g'awˬ awˬ suhˍ chaꞈ pawˆ sheˍ pa taw leh g'aˇ nuˇ kiˇ cawˬ leh g'aˇ iˍ kiˇ liˇ cawˬ yaˇ-oˬ. G'aˇ nuˇ kiˇ ve haꞈ g'aˇ iˍ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ hk'aw lo hk'aw lo iˍ g'a tuˬ awˬ pon liˇ nawˬ uˉ peunˍ ha shaˍ leh gaˬ sheˍ. Hkawˇ suh awˬ hk'aw lo hkawˇ piˍ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ uˉ yaˇ dawˇ yaˇ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ haꞈ piˇ ba hpehˇ sheˍ. Daꞈ oˇ behˆ geh shiˍ haꞈ hkawˇ suh awˬ hk'aw lo maˇ g'a yuˬ la tuˬ, nawˬ awˬ bon naˆ leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naˆ sheˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a lawˬ sheˍ leh leh va maˇ piˇ sheˍ awˬ ceuˬ liˇ cawˬ yaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon shiˍ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ naˆ sheˍ. Hk'a lawˬ sheˍ awˬ hkiˇ peꞈ awˬ k'awꞈ jeˬ awˬ lehˬ miˇ ngaˬ hui haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hkawˇ lo hkanˍ suh leh, suh leh kawˆ teˇ piˇ laꞈ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh co leh mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ geh bon lawˬ hk'aw leh laꞈ ka hkawˇ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ, aˍmenˍ, aˍmenˍ. Thank you, man. Thank you. Yaˇ nyi daꞈ jaˇ law mehˍ nyi-oˬ. Laˇ huˍ ve a pu beˇ ke. Awˬ k'awꞈ ma teˇ nyi ve hkawˇ suhˉ sheˍ. Awˬ mehˍ a pu teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ law mehˍ. Yaˇ nyi awˬ g'uiˇ hti daꞈ jaˇ law mehˍ. Laˇ huˍ ve beˇ ke. Awˬ mehˍ, daꞈ jaˇ. Tawˇ keu ve a piˇ-oˬ. Yaˇ nyi awˬ nyi a htoˇ le. Yaˇ nyi a lehˬ, awˬ k'awꞈ puiˉ ma teˇ nyi yaˇ awˬ hk'aw suhˍ tuˬ. Yaˇ nyi vaˇ hti shaˉ k'awꞈ gaˬ mehˍ laˬ, diˬ suhˉ shawˍ haˆ. A mawˬ oˇ lo diˬ nyi vaˇ hti nyi gaˬ pehꞈ la, yaˇ nyi hiˉ k'ai leh oˇ lo gaˬ. Awˬ nyi lehˬ. Awˬ nyi ve awˬ miˬ. A mawˬ oˇ awˬ miˇ leh teˇ nyi gaˬ leh awˬ chiˇ haˍ caˇ leh pehꞈ yoˬ. Hk'aˬ mawˇ chi miˇ lo ve ngaw ehˉ law. Ngaˬ ehˉ law chi teˇ hpaˍ beˇ ke teˇ viˇ leh co. Kaꞈ hkiˉ chehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ngaw ehˉ law. Hk'aˬ hkiˉ chehˇ law chaw. Cawˬ g'awˇ cawˬ hk'aˬ ve le oˇ kehˉ ma. Hk'aˬ le oˇ kehˉ ma. Oˇ kehˉ ma. Oˇ kehˉ ma tawˇ ve oˇ kehˉ ma. Laˇ huˍ nyi liˇ mehˉ, Laˇ huˍ naˉ liˇ mehˉ, Laˇ huˍ kuˬ liˇ mehˉ, Laˇ huˍ shi ceh ma. Laˇ huˍ shi na kehˬ g'uˇ shi liˇ mehˉ mehˍ ce. Na kehˬ liˇ mehˉ ce hk'aˬ Laˇ huˍ shi ceh ma na haweh mawˇ miˇ lo laˇ laˬ shaw. Maˇ shiˍ ve hk'a leh kuˉ maˍ la oˇ paˇ a piˇ. A miˇ htaˇ lo na ce lo, na haweh lo la htaˇ lo ngaˬ liˇ awˬ ne pehꞈ a miˬ. Maˇ yiˍ sheˍ shaw miˬ a meh awˬ kehˉ ve oˬ. Hk'e te cawˬ kaꞈ hkiˉ chehˇ yeh law, Laˇ huˍ shi teˇ hpaˍ kaˇ laˇ mehˉ ve teˇ hpaˍ. Kaꞈ mawˇ chi miˇ lo hk'a leh ngaw ehˉ. Oˇ ve tawˇ ve lehˬ awˬ g'a leh mawˇ hk'e yaˇ. A pu hteh. A miˇ htaˇ lo teˇ co teˇ co teˇ yaꞈ laˇ shaw. Teˇ k'ai teˇ yaˇ ve ngaˬ hehˉ. Awˬ bon te leh nyi hehˉ a pu hteh teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ miˬ laˇ. A hkawˇ pehˍ miˬ laˇ. Nyi hehˉ chi teˇ a pu chi teˇ hpaˍ laˇ k'awꞈ te laˬ laˇ. Laˇ k'awꞈ te laˬ e. Daꞈ jaˇ lo mehˍ yaꞈ nyi ngaw mehˍ. Nyi a shu teˇ g'aˇ g'aˇ tawˇ gaˇ ve k'oˆ a mehˍ laˇ k'awꞈ chiˇ. Uˉ peˇ ve. Teˇ pehˇ nyi hehˉ. Awˬ viˉ ki niˉ ki chehˇ ve teˇ hpaˍ, mvuhˇ nyi shaw daꞈ lo chehˇ ve, Laˇ huˍ mvuhˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaw mehˍ, ngaˬ hehˉ yaꞈ nyi hk'aw suhˉ a te mehˍ. G'a liˇ gaˬ hkiˉ law mehˍ, a shu hk'e hiˉ g'a liˇ hkeh, awˬ liˇ cawˬ laˬ heh hk'e te g'a liˇ hkeh te yoˬ mehˍ, awˬ hkiˬ maˇ mehˉ liˇ, awˬ bon jaˇ gaˬ hkiˉ laˇ. Dawˬ liꞈ nawˇ maˇ ve laˇ dawˬ liꞈ. Maˇ gaˬ. Yaꞈ miˇ ma mehˍ suhˍ hkaˇ ve, nawˬ ve teˇ g'aˇ liˇ teˇ hkawˇ maˇ ve a pon teˇ g'aˇ liˇ kuˇ ve uˉ ma. Awˬ bon htawˇ maˇ mehˍ nawˬ ve a pon kuˇ ce. Daꞈ jaˇ lo mehˍ. Teˇ pawˆ laˬ mehˍ faˉ leh ve, mehˍ ma liˇ uˉ ve. Mawˇ miˬ teˇ pawˆ lehˬ. Nawˬ nyi liˇ tawˇ maˍ ve laˬ dawˬ. Tawˇ ve dawˬ. Ngaˬ oˇ maˇ nyi. Yaꞈ nyi ve awˬ nyi a htoˇ le. Yaꞈ e. Yaꞈ e. Hk'aw yaˇ cawˬ a ceˇ. A ciˉ a. Maˇ oˇ ve laˬ kehˉ vaˇ oˬ. Oˇ ve htaˇ kehˉ vaˇ oˬ. Hk'aw yaˇ cawˬ e. Chi hpu hpawˇ pehˇ leh oˇ ve g'awˇ kehˉ vaˇ hk'e na. Yaꞈ nyi awˬ nyi a htoˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw suhˍ piˇ maˇ taˍ heˆ mehˍ, awˬ piˇ maˇ te nyi mehˍ. 2020 to le hk'aw lo heˆ laˬ leh, 24 hk'aw lo k'ai tuˬ te mehˍ. 24 awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ nyi gaˇ e, piˇ heˆ awˬ teˇ nyi gaˇ e. Nyi heˆ awˬ kaꞈ piˇ a naˉ, awˬ piˇ a naˉ lo chehˇ e hk'aˬ lo cawˬ lo ve teˇ hpaˍ le, ngawˬ e maˬ, ngawˬ leh hiˉ yuˬ kiˇ cawˬ e hiˉ yuˬ. Ngaˬ heh teꞈ maˍ cawˇ le nyi heh, a mawˬ hk'aˇ nawˬ ve k'awꞈ kuˉ maˍ a maˇ hk'aˬ maˍ cawˇ ve cawˬ. Awˬ bon jaˇ. Teˇ kaˇ teˇ kaˇ ca htawˇ yaˇ mehˍ paˇ la mawˬ. Nyi heh teˇ g'aˇ g'aˇ tawˇ tuˬ cawˬ laˇ. Uˉ ve laˇ, tcuhˍ uˉ ke ve laˇ. Happy New Year. Nyi hk'aw suh laˇ nyi chi saiˉ hk'aw, awˬ leh miˇ gaˬ leh hk'aw suh laˇ a mawˬ. 2024 gaˬ hk'aw suh hk'aw kaꞈ geh leh kaꞈ taˍ ve te yaˇ. Hk'aw suh a yoˬ. Laˇ huˍ g'a sehˉ leh teˇ hpaˍ. Happy New Year going to almost 2 days. 2 days. January. Aˬ mehˍ. Aˬ mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ heh teˇ hpaˍ naˉ teˇ piˇ. Daꞈ jaˇ law mehˍ, suhˉ ceh te la le. Uˉ ke ve saˍ laꞈ-oˬ. Saˍ laꞈ uˉ ke ve. Yaˇ nyi g'awˬ hk'aw suh sheˍ awˬ lawn teˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ. 2029 leh all the way to January 1st, 2024 hk'e te gu laˬ ce yaˇ. Hk'e pa taw yaˇ nyi awˬ lawn tanˬ hpaw ce yaˇ mehˍ, awˬ pon neh ki jehˇ ce, maˇ peˇ sheˍ te htawˇ leh kaꞈ hkiˇ tuˬ yaˇ mvuhˇ cha mvuhˇ cha daꞈ jaˇ law. Bon g'a ga law ce leh yaˇ nyi te leh awˬ geh nyi vaˇ teˇ nyi g'a htaˇ kaꞈ, mvuhˇ cha hk'e leh cha leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e leh hk'e g'a tuˬ awˬ bon jaˇ. Happy New Year to all of you. Okay, thank you. Awˬ suhˍ hkanˇ. What about you? Any words? Yaꞈ nyi awˬ htaꞈ VLBC ve awˬ meh leh teˇ nyi hk'aw suh teˇ maˬ laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ meuˇ chehˇ. Htaˇ mvuhˇ miˬ laˇ meuˇ chehˇ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ le ngawˬ laˇ. Hk'e taw la yaˇ awˬ bon jaˇ. Paw maˇ oˬ, oˇ ve. Happy New Year. Happy New Year ce maˬ. Yaꞈ nyi k'awꞈ piˇ teˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Kaꞈ kiˇ laˇ mehˍ, a viˉ teˇ hpaˍ. Chaw ve awˬ stage a, daꞈ leh stage a, A meh teˇ nyi cawˬ te laˬ stage ce. Nawˬ nyi le oˇ kiˬ ve. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, paw a laˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ. Everyone, come join us. Today's our first day, and the biggest day gonna be on Monday the 1st. Come join us. Thank you. Mehˍ liˇ hkaˇ. Laˬ hk'aw suh ve ceˇ teˇ hpaˍ. Laˬ suh a. Happy New Year ceˇ ma. Kaꞈ miˇ haˉ choˬ teˇ pawˆ ngaˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ sheˍ lo. Happy New Year. Any words? No. Na. Awˬ hk'aˇ tiˉ. Happy New Year, my friend. Kuˇ ve htaˇ pa htaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ lawˬ kuˇ ve, Htaiˇ hkawˇ lawˬ heh kuˇ ve k'o, a miˬ teˇ hkawˇ te leh. 2023 te teˇ yanˇ, yaꞈ nyi shawˉ leh hpehꞈ ve. Suhˉ hpu hk'aw gaˇ pa taw teˇ g'aˇ le le, bon yaˇ shaˍ bawˬ chiˇ mvuh sha cawˬ leh a chehˇ sha mvuh sha laˇ chi mvuh sha. Hk'aw liˇ vaˇ liˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ tuˬ chi te lo la leh kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve G'uiˬsha teˇ hkawˇ, bon yaˇ chi awˬ hk'aw lo gaˇ htaˇ kaꞈ g'a, teˇ g'aˇ le le awˬ htaꞈ lo G'uiˬsha bon maˇ maˇ naꞈ ve. Happy New Year. Awˬ hk'aˇ tiˉ sheˍ. Chaw liˇ chaw teˇ hpaˍ la. Happy New Year mehˍ laˇ. Any words? Huh? All right. I'll come back. Nawˬ mehˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ law ma. One, two, three. Happy New Year, k'oˆ a ma. One, two, three. One, two, three. Taˇ te hk'oˆ teˇ kaˇ yaˇ. Awˬ cawˬ mehˍ liˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ htaˇ leh k'oˆ ve. Ngaˬ mawˇ ve chaw caˇ ngaˬ tiˉ mehˍ. Teˇ htehꞈ leh liˇ yaˇ laˬ. Lo lo lo. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ tawˇ hu tuˇ cawˬ ve, cawˬ lo la leh tawˇ hu laˇ teˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ mehˍ, chaw mawˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, hk'e te cawˬ lo taˉ leh maˇ heˆ tuˬ yuˬ leh, tawˇ hu la teˇ, teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ lo mehˍ. Lo, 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 lo. Yaꞈ nyi awˬ lawn teˇ nyi te leh, mvuhˇ hk'aˬ leh daꞈ ve, awˬ lawn teˇ nyi chaw hk'e te maˇ laˇ maˇ te lawˬ. Mvuhˇ cha nehˬ hk'e taw te kaꞈ hk'e dawˇ jaˇ ve, maˇ k'o kaꞈ chi teˇ htaꞈ cawˇ leh, Hk'e hk'e le le chi hk'e te kaꞈ piˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Hiˉ g'a ve leh teˇ cehˇ yaw taˉ e a, mvuhˇ cehˇ teˇ hkiˉ lawˬ. Maˇ laˇ maˇ laˇ mvuhˇ jeˬ. Nyi lawˬ Laˇ huˍ ma chi jaˇ lawˬ. Saˍ laꞈ ma la leh cawˬ lo kaˇ laˇ mvuhˇ lo kaꞈ caꞈ hkiˉ tuˬ ce lawˬ. Nawˬ pa lehˬ g'a mawˬ viˉ tuˬ yaˇ ngaˬ laˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ. One teˇ tomorrow. Nehˬ laˇ naˬ ve a hk'oˆ g'a leh ka naˉ. Yaˇ jaˇ leh teˇ cehˇ la chi nyi hk'aw a ve a miˇ hk'aw a ve. A ceh hehˉ cawˬ naˉ hk'e maˇ te ve mvuhˇ yeˬ la lawˬ. G'uiˬsha maˍ kaˇ na yaꞈ yaꞈ naˉ e. Mehˉ a ceh hehˉ viˉ a ceh hehˉ viˉ cawˬ. A ceh pawˉ nawˬ shaˍ e ce. A hk'e te te. Paw ma ngaˬ hui paw sha shehˉ, a iˉ hpaˇ paw caˇ, ngaˬ hawˬ paw a dawˇ paw htaˇ saˍ laꞈ te ve yoˬ. Teˇ caˇ a hpuˇ paw sha, ngaˬ pa laˬ paw liˇ hkanˇ chi teˇ chaw haˉ mehˍ ngaw kaˇ laˇ mehˇ chaw haˉ, kaˇ laˇ mehˇ chaw haˉ ve chi hk'e yaˇ ngaw chaw, chaw mawˇ chaw paw liˇ hkanˇ te ve teˇ yaˇ ngaw, chi chaw haˉ mehˍ. Te ve, ehˉ puˇ behˬ ce, ehˉ puˇ behˬ. Te shu ba la Aˍbraˍhanˍ, dawˇ k'aw saiˉ paw yiˍ paw kawˇ, paw hk'aˇ tiˇ, a puˇ caˇ laˇ. Chi ve tuˇ e laˬ yaˇ laˬ nawˇ e tuˇ e leh, tuˇ e teˇ ce, te a puˇ, ehˉ cuˇ, iˉ bon ve ve, ehˉ cuˇ iˉ bon ve ce yaˇ. Chaw ngaw yaˇ miˇ haˍ lo, g'a taˍ yaˇ miˇ haˍ teˇ hpaˍ ngaw, na faiˍ ve, iˉ faiˍ ve ngaw cawˬ mehˍ yaˇ miˇ haˍ te a shehˍ g'a shehˍ g'a ngaw cawˬ awˬ yeˇ, awˬ yeˇ ngaw cawˬ, awˬ yeˇ awˬ yeˇ taˇ tehꞈ nawˬ yaˇ taˇ caˇ lawˬ ve. Eˬ k'o, iˉ faiˍ ve yaˇ miˇ haˍ teˇ hpaˍ oˇ k'o, g'a taˇ heˆ ngaw cawˬ. Awˬ yeˇ awˬ yeˇ taˇ tehꞈ taˇ caˇ lawˬ leh kuˇ cehˇ cawˬ. Yaˇ paˍ nehˬ g'a, chi mehˉ la laˇ hkehˍ le. Chi ve awˬ piˇ ve awˬ mehˍ tawˇ hk'a g'a ve law. Hkehˍ le hk'e awˬ piˇ hk'aˇ nawˬ leh la miˬ, te a meh ngaw naˍ ki ka ve law. Niˇ niˇ, Jenny le kehˬ te ngaˬ jawˇ ve yaˇ miˇ haˍ te Jenny, yaˇ miˇ haˍ teˇ hpaˍ daꞈ ma law. Ka k'ai g'a ha k'ai law nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ yaˇ maˇ cawˇ pehˍ leh. Ngaˬ cawˬ te a chi teˇ hpaˍ yehˬ nawˬ ngaˬ la ngaˬ yaˇ miˇ haˍ kaꞈ pehˍ tuˬ yaˇ. Maˇ laˇ maˇ laˇ, a ceh a ceh naˉ naˉ, a ceh a ceh hehnˇ cawˬ heˆ. A ceh a ceh hehnˇ cawˬ cawˇ naˉ ka ka viˇ. A pi chi mvuhˇ a ceh law pon na leh ceh law. A leuˉ neˬ laˇ ngaˬ ve yaˇ miˇ haˍ ceh taˇ la hiˉ mehˍ. Awˬ ceh maˇ tiꞈ ceh mehˍ. Eˬ, ngaˬ yaˇ miˇ haˍ ve kaꞈ hkiˉ tuˬ law ngaˬ. Eˬ, yaˇ, yaˇ. Hk'e te a pi teˇ hpaˍ chehˇ a chaw, chaw yaˇ caˬ chehˇ ve a. Chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ha caˬ chehˇ ve a. Yiˇ naˍ behˬ. Yiˇ naˍ. Chi ve teˇ hpaˍ maˇ kehˉ, ceˇ maˬ ve teˇ hpaˍ kehˉ leh na jaˇ ve ceˇ. Yaˇ miˇ haˉ ceh ve, 15 hkawˇ ve teˇ hpaˍ caˬ chehˇ yaˇ. A ceh hehnˇ chaw cawˇ naˉ laˇ nawˬ heˆ oˬ. Ngaˬ yehˬ mehˍ na awˬ k'awꞈ piˇ ve teˇ, ngaˬ yehˬ piˇ ngaˬ ve a piˍ mehˍ nyiˇ, a piˍ ngaˬ ve a piˍ mehˍ nyiˇ piˇ ngaˬ yehˬ mehˍ sa, mehˍ k'ai bon mehˍ shuˍ hkaˇ, ngaˬ hehˉ mehˍ k'ai ve yaˇ hk'e te maˍ dawˇ nawˇ k'oˆ-e. Mehˍ vaiˇ, 15 hkawˇ ve mehˍ ceˇ, 15 hkawˇ ve mehˍ ceˇ teˇ awˬ jiˇ na 15 hkawˇ ve, chi ve awˬ 10 hkawˇ leh ceˇ, chi ve awˬ 65 hkawˇ gaˬ leh pon na jaˇ leh ceˇ. Chi teˇ hpaˍ mehˆ, chi teˇ hpaˍ 65 hkawˇ gaˬ ceˇ. Chi ve awˬ 10 hkawˇ leh te hpeh chehˇ yoˬ law mehˆ. Chi teˇ hpaˍ, saˍ laˍ ma, saˍ laˍ ma liˇ ngaˬ g'a miˬ ngaˬ hkaˇ nawˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ. Chaw teˇ hpaˍ liˇ ca yuˬ ke laˬ shaˍ ceˇ. Miˬ ngawˬ chehˇ liˇ htawˇ ve a bon cawˬ ve a, miˬ ngawˬ chehˇ teˇ hpaˍ liˇ ngaˬ. Hk'e te leh meh htaꞈ-oˬ. Hk'e te chehˇ le. Na laˬ-oˬ hkiˉ laˇ. Yehˬ htaˇ. Emergency ve k'o hteˇ ve ca ve yoˬ. Ve maˇ k'awꞈ suh leh te ve k'o ve awˬ yeˬ yeˬ tawˆ yaˇ ve, ve leh ve a tuˬ cawˬ ve. Maˇ cawˬ saˍ laˍ ma cawˬ miˬ ceˇ cawˬ. Teˇ ngaˇ caˇ laˇ ma. A piˇ-oˬ, g'a g'awˇ shiˍ viˇ la ma. Zuˇ kiˬ laˬ chehˇ. Miˇ ca te a na yoˬ zuˇ kiˬ a. Zuˇ kiˬ laˬ ve cawˇ zuˇ kiˬ laˬ liˇ cawˇ chehˇ la ve kaꞈ ngaˬ hui zuˇ te. Te ve awˬ ngaˇ hkawˇ leh te yaꞈ k'awꞈ toˇ maˇ gaˬ cawˇ chi te a. A ciˉ ve 15 hkawˇ ve teˇ hpaˍ hkiˉ chehˇ yoˬ law. Yaꞈ k'awꞈ hk'aˬ neh toˇ maˇ gaˬ te. Ngawˬ chehˇ chi teˇ hpaˍ. A yoˬ taˍ kuˇ chehˇ ve taˇ te chehˇ haˍ na yoˬ yiˇ taˇ. G'a htawˇ law g'uˇ chehˇ nawˬ chaw htawˇ kiˬ chehˇ ngaˬ. Awˬ pawˇ k'awꞈ te mi leh maˇ nyi a te a te hpawˇ miˬ ceh lawˬ. Maˇ nyi a mehˍ ce, choˬ hpawˇ tehˇ maˇ heˆ paw yeˇ tehˇ maˇ heˆ paw ca. Mawˇ jawˬ chehˇ maˇ ngawˬ le a ceˇ mawˇ maˇ jawˬ hk'e ne ngawˬ ceˇ. A yu htaꞈ e maˇ liˇ, a yu k'o. A na laˬ kiˉ laˇ caˇ ngaˬ ve. Miˇ te la e. Laˬ ca te la htaˇ. Gaˬ hkiˉ ve laˬ. Ngaˬ ve a, maˇ shuˍ chaw a ciˉ ji htawˇ e maˇ mawˇ te tcuhˍ chehˇ chehˇ ve laˬ. Ngaˬ ca. Yuˬ chehˇ, yuˬ chehˇ. Ca yuˬ kiˬ chehˇ ve law. Chehˇ sha chehˇ, chehˇ sha chehˇ. hk'awꞈ hk'e leh hk'a te. Tawˇ hu tuˇ caweh te lo piˇ leh chaw gu laˇ k'oˆ ve, a mawˬ nawˬ nawˬ ve a k'oˆ Chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ tawˇ hu tuˇ caweh ve, cawˬ lo la leh tawˇ hu laˇ teˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ g'a teˇ co teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ mehˆ, chaw mawˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, hk'e te tuˬ la, taˇ leh maˇ heˆ tuˬ yuˬ leh, tawˇ hu la teˇ, teˇ g'aˇ e teˇ hpaˍ cawˬ mehˆ. Lo, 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 lo. Yaꞈ nyi awˬ lawn teˇ nyi te leh, mvuhˇ hk'aˬ leh daꞈ awˬ meh. Awˬ lawn teˇ nyi chaw hk'e te maˇ laˇ maˇ te lawˬ. Mvuhˇ cha nehˬ hk'aw taw te kaꞈ hk'e cawˇ jaˇ awˬ meh. Maˇ hawˍ maˍ piˇ ve hk'a cawˇ leh, mvuhˇ hk'aˇ hk'e nyi liˇ chi hk'e te kaꞈ hk'e daꞈ tuˬ yoˬ. Hiˉ g'a ve leh chi ceh yaw taˉ e a moˍ. Mvuhˇ ceh ceh hkiˉ lawˬ. Maˇ laˇ maˇ laˇ mvuhˇ jeˬ. Nyi lawˬ Laˇ huˍ ma chehˇ jaˇ lawˬ. Saˍ laꞈ ma la leh cawˬ lo kaˇ laˇ mvuhˇ lo kaꞈ caꞈ hkiˉ tuˬ ce lawˬ. Nawˬ pa lehˬ g'a mawˬ viˉ tuˬ yaˇ ngaˬ laˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ, one teˇ tomorrow. Nyi laˇ naˬ ve a hkawˇ g'a leh ka naˉ. Yaˇ jaˇ leh teˇ cehˇ la chi nyi hkawˇ a ve a miˇ hkawˇ a ve. A ceh hehˉ chaw naˉ hk'e maˇ te ve mvuhˇ yeˬ la lawˬ. G'uiˬsha maˍ kaˇ a na yaꞈ yaꞈ naˉ e. Mehˉ a ceh hehˉ viˉ a ceh hehˉ viˉ cawˇ. A ceh pawˉ nawˬ shaˍ e ce. A k'ai te te. Paw ma ngaˬ hui paw sha shehˉ, ngaˬ hui hpaˇ paw caˇ, ngaˬ hawˬ paw a dawˇ paw htaˇ saˍ laꞈ te ve yoˬ. Teˇ caˇ a hpuˇ paw sha, ngaˬ pa laˬ paw liˇ hkanˇ chi teˇ chaw haˉ mehˍ ngaw kaˇ laˇ mehˇ chaw haˉ, kaˇ laˇ mehˇ chaw haˉ ve chi hk'e yaˇ ngaw chaw, chaw mawˇ chaw paw liˇ hkanˇ te ve teˇ yaˇ ngaw, chi chaw haˉ mehˍ. Te ve, puˇ behˬ te puˇ behˬ. Te shu ba la Aˍbraˍhanˍ, dawˇ paw saiˉ paw yiˍ paw kawˇ paw hk'aˇ tiˇ, a puˇ taˇ laˇ. Chi ve tuˇ e la yaˇ la nawˇ tuˇ e leh, tuˇ e teˇ ce, te a puˇ, cuˇ, iˍ bon ve ve cuˇ iˍ bon ve ce yaˇ. Chi ngaw yaˇ miˇ haˍ leuˉ g'a taˍ yaˇ miˇ haˍ teˇ hpaˍ ngaw na faiˍ ve, i faiˍ ve ngaw cawˬ mehˍ yaˇ miˇ haˍ te a shehˍ g'a shehˍ g'a ngaw cawˬ awˬ yeˬ, awˬ yeˬ ngaw cawˬ, awˬ yeˬ awˬ yeˬ taˇ tehꞈ nawˬ yaˇ taˇ caˇ lawˬ k'o. K'o i faiˍ ve yaˇ miˇ haˍ teˇ hpaˍ k'o, a taˇ heˆ ngaw cawˬ. Awˬ yeˬ awˬ yeˬ taˇ tehꞈ taˇ caˇ lawˬ leh kuˇ ceh cawˬ. Yaˇ paˍ nehˬ g'a, chi mehˆ la law hkehˍ le. Chi ve awˬ piˇ ve awˬ mehˍ tawˉ hk'a g'a ve law. Hkehˍ le hk'a awˬ piˇ hk'aˇ nawˬ leh la miˬ. Te a meh ngaw naˍ ki ka loˬ law. Niˇ niˇ. Yehˬ niˇ ve kehˬ te ngaˬ jawˇ ve yaˇ miˇ haˍ te te niˇ, yaˇ miˇ haˍ teˇ hpaˍ daꞈ ma law. Ka k'ai g'a ha k'ai law nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ yaˇ maˇ cawˇ pehˍ leh. Ngaˬ cawˬ te a chi teˇ hpaˍ yehˬ nawˬ ngaˬ la ngaˬ yaˇ miˇ haˍ kaꞈ pehˍ yaˇ tuˬ yaˇ. Maˇ laˇ maˇ laˇ ha te a ca naˇ naˇ a ca a ca hehnˇ cawˬ heˆ. A ceh a ceh hehnˇ chaw cawˇ naˉ kaˇ kaˇ viˇ. A pi chi mvuhˇ a ceh la pon na leh ceh la. A leuˉ neˬ laˇ ngaˬ ve yaˇ miˇ haꞈ te taˇ la hiˉ mehˍ. Awˬ ceh maˇ te ceh mehˍ. Ngaˬ yaˇ miˇ haꞈ ve kaꞈ hk'e ceh la ngaˬ. Yaˇ, yaˇ. Hk'e te a pi teˇ hpaˍ chehˇ laˬ chaw yaˇ caˬ chehˇ ve. Chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ha caˬ chehˇ ve yaˇ. Yiˇ naˍ behˬ. Yiˇ naˍ. Chi ve teˇ hpaˍ maˇ kehˬ, teˇ maˬ ve teˇ hpaˍ kehˬ leh na jaˇ ve ceˇ. Yaˇ laˬ. Yaˇ miˇ haˉ ceh ve. 15 hkawˇ ve teˇ hpaˍ caˬ chehˇ yaˇ. A ceh hehnˇ chaw cawˇ naˉ laˇ nawˬ heˆ oˬ. Ngaˬ yehˬ mehˍ naˍ awˬ k'awꞈ piˇ ve teˇ, ngaˬ yehˬ piˇ ngaˬ ve a piˍ mehˍ nyiˇ, a piˍ ngaˬ ve a piˍ mehˍ nyiˇ piˇ ngaˬ yehˬ mehˍ ca, mehˍ k'ai bon mehˍ shuˍ hkaˇ. Aˬ nyi heˆ mehˍ nyi heˆ-oˬ. Mvuhˇ cha ve mvuhˇ cha chehˇ ca k'oˆ chehˇ mehˍ. A yehˬ ve teˇ hpaˍ teˇ hkawˇ ma ve ce te yaꞈ heˆ. Ve leh haˉ te heˆ-oˬ. A mawˬ shu ve nawˬ mehˍ teˇ hkawˇ ma ve te laˬ leh hawˉ shiˉ taˍ heˆ. Teˇ hkawˇ teˇ pawˆ leh hpeˇ tawˇ leh ve kaꞈ hkiˇ yaˇ yaˇ. Hpu hkiˇ a yaˇ. Kaꞈ hk'aˬ hk'e maˇ hkiˇ chehˇ ve, hawˉ shiˉ taˍ ve hk'aˬ htaˇ k'oˆ shaˉ ve mehˍ. Aˬ nyi hkiˇ-oˬ. Teˇ hkawˇ teˇ pawˆ leh hk'aˬ nyi hkiˇ a yaˇ. Shu awˬ kehˉ naˉ lo ve teˇ hpaˍ le, aˬ ve cawˬ lo ve, aˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ le ngawˬ ve, aˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ le ngawˬ bawˬ chehˇ a mehˍ, aˬ nyi te yaˇ. A yaˇ, chehˇ yaˇ taˇ ngawˬ chehˇ a yaˇ miˬ hpu te hk'aˬ nyi g'a te g'a maˇ maˇ g'a maˇ shaˍ mehˍ. A shu yaˇ paˍ nehˬ naˍ maˬ hpehꞈ ngaw kaꞈ hkiˇ teˇ ceuˬ ma. Shu mvuhˇ ve hkeh te teh ve nawˉ nawˬ heh shaˇ ve oˇ ma. A ceh heh chaw la ngaˬ tiˉ nyi kawˉ laiˬ tuˬ jaˇ law maˇ shaˍ law. Maˇ shaˍ, maˇ ca shaˍ, ha ceh nu dawˇ naˉ. A ceh heh chaw hiˉ g'uˇ ma piˇ nawˇ. A ciˉ yaˇ miˇ ha g'uˇ la g'uˇ a piˇ tiˉ maˇ dawˇ nawˇ law. Kuˉ yaˇ yaˇ miˇ ha. A lo, yaˇ miˇ ha dawˇ maˇ g'a zuhꞈ lo teˇ g'aˇ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ. Te ve awˬ jehˬ mehˍ awˬ jaˇ miˇ ha ve ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ lo. Hi, Genesis. Happy New Year. Happy New Year too, man. Ngaˬ hui la leh ngaˬ hk'aw, ngaˬ hui la leh ngaˬ hk'aw k'oˆ taˇ te. Bon lu dawˇ. Laˇ huˍ shi ma teˇ hpaˍ laˇ pu te pawehˇ te jehˇ jehˇ ngaw. Laˇ huˍ shi ma teˇ hpaˍ pawehˇ te te jaˇ. Laˇ huˍ shi te laˬ lehˬ hk'a tuˇ tuˇ naˍ awˬ nawˬ tcuhˉ liˇ cawˬ dawˬ law. Chi ve lehˬ Laˇ huˍ shi hk'a piˇ liˇ te maˇ mehˍ. 100% ve Laˇ huˍ mehˍ. Chi teˇ hpaˍ mehˍ, chi teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ Laˇ huˍ shi te maˇ mehˍ ngaw tawˬ. Laˇ huˍ shi te naˍ shiˉ g'aˇ cawˬ law law. Yawˇ a yawˇ hiˉ sheˍ law, hk'e nehˉ naˍ tehˇ yaˇ nyi, hiˉ sheˍ law law nyi law. A ceh hehˉ chaw naˉ ngaw g'a te mvuhˇ cha ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ hiˉ sheˍ law law ngaw law tawˬ. Awˬ yawˇ yaˇ. You want a picture? Where's your dad? Happy New Year. Hello, VLBC saˍ laˍ nuˇ iˉ tcuhˍ chehˇ ve laˇ. naˉ ve yuˬ laˬ ve miˬ yesterday. Because I cannot maˇ cawˬ mehˍ. You're lucky. Pehˬ jaˇ, pehˬ jaˇ. Maˇ hpiˇ ve nyi ve, maˇ hpiˇ ve nyi. Yaˇ miˇ haˍ teˇ hpaˍ. A cehˉ nawˬ law nawˬ la te meh htaꞈ-oˬ. Aˉ kehˉ te leh, a lo lo lo, tawˇ teˇ peꞈ-oˬ maˇ shaˍ mehˍ. Hkawˇ suhˉ yeˬ a caˉ daꞈ leh, hkawˇ suhˉ yeˬ Laˇ huˍ ve liˇ awˬ hk'aw lo g'a g'aw sheˍ puiˉ yeˬ. Hkawˇ suhˉ yeˬ g'awˬ chaw liˇ vaˇ liˇ cawˇ yaˇ pa taw, a puˉ a pi a yaˇ pa te laˇ yaˇ pa taw, te yaˇ leh taˇ hpehꞈ ve ceˇ. A nyi hkawˇ suhˉ yeˬ g'awˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh chiˇ aꞈ, chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te teˇ hkawˇ teˇ pawˆ, a nyi G'uiˬsha hkawˇ tawˍ ha tawˍ haw G'uiˬsha gaˬ yeˬ teˇ hpaˍ dawˇ leh, G'uiˬsha ha nyi hk'aˇ suh leh chiˇ aꞈ ve yeˬ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve yeˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo te ve ceˇ. A nyi dawˇ ngaw teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ leh g'a te yeˬ leh te yeˬ pa taw leh, awˬ ceuˬ ma nawˬ haꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo te ve yeˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ sheˍ maˇ shuˍ daꞈ haw ceˇ mehˍ. Hk'e te pa taw, a nyi htaˇ nawˬ yeˬ nawˬ pa puˉ aˉ pi te laˇ yaˇ pa taw te yeˬ uˬ kehˬ leh ve taˇ htaꞈ dawˇ, chi nyi hkawˇ liˇ g'a pun ve yaˇ pa taw nyi hpaˇ nyi chi saiˉ hkawˇ piˇ ve chehˇ leh, nyi hpaˇ nyi chi hawˉ hkawˇ hk'aw geh ve tuˬ yeˬ, Awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ haˉ shaˍ te awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon naˉ ve teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh te awˬ ceuˬ hk'aw suhˉ jeˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma oˇ hk'e te leh taˍ leh hpehꞈ ve leh, hk'e te ngaˬ liˇ awˬ hk'aw lo ca mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw suhˉ jeˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ yaw hk'aw yehˬ leh awˬ paw hk'e te ve a nyi ve nawˬ miˉ yeˬ chi ve shehˉ ceuˬ awˬ lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ ve hk'aw suhˉ jeˬ maˇ pehˍ oˇ yaw mehˍ. Hk'e te hk'aw yehˬ chi ve bawˬ hk'aw yehˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ liˇ hk'aw yehˬ oˇ yaw awˬ naˬ g'a te law oˇ yaw mehˍ. A suhˉ suhˍ ve te maˇ hpehꞈ. A suhˉ maˇ heˆ yeˬ liˇ te maˇ hpehꞈ. A suhˉ chi ve awˬ naˬ, awˬ naˬ vaˬ htuˇ te le oˇ ve, awˬ naˬ oˇ yeˬ chi tcuh kiˇ vaˬ teˇ chehˇ yeˬ oˇ yeˬ chi hk'e te G'uiˬsha a nyi ve co co G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ liˇ te chehˇ haw oˇ yaw g'iˉ maˬ ve yeˬ. Hk'aw yehˬ ca leh a suhˉ ca htaˇ chi ve, a suhˉ teˇ chehˇ yaˇ a suhˉ naˬ ca leh g'a te law oˇ yaw mehˍ. Leh hk'e te ve awˬ paw chi ve bawˬ a htuˇ te leh awˬ paw te le oˇ ve shu chaw mawˇ k'oˆ yaꞈ miˬ htaˇ, Laˇ huˍ a G'uiˬsha awˬ bon naˆ viˉ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ awˬ paw chi ve a te leh piˇ leh, awˬ bon naˆ viˉ laˬ yaˇ k'o ve chiˇ caˇ te leh te oˇ yaw hk'e liˇ ngaˇ liˇ hk'aw g'aw ce bawˬ, awˬ paw chi ve bawˬ a nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ tuˬ hpehꞈ laˬ ce leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ tanˬ hpehꞈ laˬ ce hk'e te awˬ cawˬ g'a te naˉ ve awˬ hk'aw k'awꞈ piˇ le oˇ ve, ngaˬ hehˉ ve G'uiˬsha te chehˇ ve yaꞈ chi hk'aw te naˉ ve hawˉ te laˬ ve awˬ cawˬ g'aw naˉ ve bawˬ, haˆ te pehˇ te maˇ piˇ haw oˇ ve awˬ hiˉ baˬ laˬ ce oˇ leh, Laˇ huˍ liˇ teˇ ma awˬ hk'aw lo nyi paw laˬ oˇ ve g'a g'aw te yaˇ. Hk'e yaˇ nyi a nyi liˇ hk'aw suhˉ yeˬ te yaˇ awˬ hk'aw lo, a nyi awˬ hk'aˇ leh te piˇ leh taˍ dawˇ mehˍ. Awˬ hk'e ma G'uiˬsha yawˇ k'o G'uiˬsha ha shaˍ G'uiˬsha bon naˆ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon naˆ viˉ te te le. Chiˇ mvuh liˇ ka naˉ mvuh naˆ teˇ ha ngaˇ chi hk'aw ma awˬ k'oˆ yaꞈ piˇ le le lawˬ k'ai tuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, a meh a nyi leh leh hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hpaw leh chehˇ ve yaˇ, hk'e ve yawˇ a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha kuˉ maˍ laˬ ve yaˇ, yawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi maˍ ve yaˇ, yawˇ chiˇ mvuh ve yaˇ, hk'e te yaˇ nyi hk'e te yaw leh nawˬ miˇ kaꞈ hk'e te dawˇ, kawehˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ a ve chehˇ ve yaˇ daꞈ jaˇ. Hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ nyi chi shehˉ hk'aw piˇ ve chehˇ leh, nyi hpaˇ nyi chi hawˉ hk'aw k'awꞈ geh ve teˇ yeˬ, awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngawˬ haˉ shaˍ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon naˆ yeˬ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ce awˬ ceuˬ hk'aw suhˉ yeˬ ce awˬ hk'aw lo nyi ma oˇ hk'e te leh taˍ leh hpehꞈ ve leh, hk'e te ngaˬ liˇ awˬ hk'aw lo ca mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aw suhˉ yeˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ yaw hk'aw yehˬ leh awˬ paw hk'e te ve a nyi ve nawˬ miˉ yeˬ chi ve shehˉ ceuˬ awˬ lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ ve hk'aw suhˉ yeˬ maˇ pehˍ oˇ yaw mehˍ. Hk'e te hk'aw yehˬ chi ve bawˬ, hk'aw yehˬ ca yeˬ teˇ yanˇ htaˇ liˇ hk'aw yehˬ oˇ yaw awˬ naˬ g'a te law oˇ yaw mehˍ. A suhˉ suhˍ ve te maˇ hpehꞈ. A suhˉ maˇ heˆ yeˬ liˇ te maˇ hpehꞈ. A suhˉ chi ve awˬ naˬ, awˬ naˬ vaˬ htuˇ te le oˇ ve, awˬ naˬ oˇ yeˬ chi tcuh kiˇ vaˬ teˇ chehˇ yeˬ oˇ yeˬ chi hk'e te G'uiˬsha a nyi ve co co G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ liˇ te chehˇ haw oˇ yaw g'iˉ maˬ ve yeˬ. Hk'aw yehˬ ca leh a suhˉ ca htaˇ chi ve, a suhˉ teˇ chehˇ yaˇ a suhˉ naˬ ca leh g'a te law oˇ yaw mehˍ. Leh hk'e te ve awˬ paw chi ve bawˬ, a htuˇ te leh awˬ paw te le oˇ ve shu chaw mawˇ k'oˆ yaꞈ miˬ htaˇ, Laˇ huˍ a G'uiˬsha awˬ bon naˆ viˉ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ awˬ paw chi ve a te leh piˇ leh, awˬ bon naˆ viˉ laˬ yaˇ k'o ve chiˇ caˇ te leh te heˍ oˇ yaw hk'e liˇ ngaˇ liˇ hk'aw g'aw ce bawˬ, awˬ paw chi ve bawˬ, a nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ tuˬ hpehꞈ laˬ ce leh G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ tanˬ te laˬ ce hk'e te awˬ cawˬ g'aw te naˉ ve a htuˇ tcuh kiˇ le oˇ ve, ngaˬ hehˉ ve G'uiˬsha te chehˇ ce yaꞈ chi suhˉ ceh naˉ ve hawˉ te laˬ ce awˬ cawˬ g'aw naˉ ve bawˬ, haˆ ce pehˇ ce maˇ piˇ haw oˇ ce awˬ hiˉ maˍ laˬ ce oˇ leh, Laˇ huˍ liˇ teˇ ma awˬ hk'aw lo tuˬ bon laˬ lawˉ yehˬ g'a g'aw ce yaˇ. Hk'e yaˇ nyi a nyi liˇ hk'aw suhˉ yeˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh te piˇ leh taˍ dawˇ mehˍ. Awˬ ceh ma G'uiˬsha yawˇ k'o G'uiˬsha ha shaˍ G'uiˬsha awˬ bon naˆ a yaˇ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naˆ viˉ ce te le. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ nu ma teˇ ha ngaˇ chi hk'aw ma awˬ hk'aw lo yaꞈ chiˇ nyi liˇ g'aw k'ai peuˬ-oˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ ce. A meh a nyi leh leh hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ce chaw leh hpehˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e ve yawˇ g'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha kuˉ maˍ laˬ ce yaˇ-oˬ. Yawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi maˍ laˬ ce yaˇ-oˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te yaˇ nyi kuˉ chehˇ yaˇ leh nawˬ miˇ kaꞈ hk'e ceh dawˇ, kawehˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ-oˬ ce yaˇ-oˬ, daꞈ jaˇ. Hk'e te ve chaw teˇ pehˇ dawˇ ce g'awˬ ngaˇ g'awˬ, chi nyi hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi hpaˇ nyi chi shehˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ, awˬ bon awˬ ceuˬ maˇ cawˬ liˇ ca dawˇ chehˇ naˍ leh ngaˬ tuˬ ve Kaˉ laˬ neˇ chi ve ha yuˬ tehˉ leh, tawˇ geh henˇ yuˬ le na yuˬ ve, chaw leh leh hpu ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, a shu liˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ haw mehˍ maˇ cawˬ maˇ te haw. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi g'aˇ nyi ceuˬ, G'uiˬsha yawˬ maˇ k'oˆ hk'e maˇ hkawˇ, chiˇ mvuh tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi kaˉ laˬ chi ve na yuˬ leh tawˇ geh henˇ yuˬ leh chiˇ mvuh tuˬ ca ngawˬ sheˍ, ca ngawˬ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ, chaw maˇ sha maˇ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ ceˇ, chaw haˍ teˇ g'aˇ oˬ maˇ cawˬ. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ ve yehˬ daꞈ jaˇ hpu maˇ jaˇ ve chaw ve paw sha paˍ ha ngawˬ leh, yawˇ G'uiˬsha ha chiˇ mvuh tuˬ maˇ cawˬ leh dawˇ leh, awˬ bon chi hk'e dawˇ leh yaꞈ a piˍ ve daꞈ jaˇ lawˬ-e. A piˍ ve k'o ve daꞈ jaˇ lawˬ-e ve. G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh leh k'oˆ yeˬ ceˇ. Hk'e te leh, chaw ve hpaˇ teˇ pawˆ yawˇ hk'e te laˬ haˉ leh, ca kaˉ ngawˬ mehˍ lo ve, chaw maˇ lu, ca law caˇ piˇ chaw teˇ g'aˇ chehˇ chehˇ lawˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ chaw uiˍ hkawˇ hkawehˇ dawˇ leh yaꞈ chi G'uiˬsha maˇ chiˇ mvuh yehˬ pa, a ngaˬ g'awˬ yaꞈ chi na hpaˇ hk'e taw maˇ paw sha liˇ, chi hk'e te leh maˇ g'awˇ caˇ sheˍ, caˇ law dawˇ law cawˇ teˇ law hk'e te G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, teˇ pawˆ maˇ chaw yaꞈ chi g'awˇ caˇ sheˍ hpaˇ k'oˆ yeˬ k'o, ngaˬ ca yuˬ a shu sheˍ ve, paw sha jaˇ g'a caˇ g'a dawˇ shaˉ, ngaˬ g'awˬ haˍ g'awˇ leh chi hk'e te g'a g'awˇ caˇ G'uiˬsha awˬ bon chiˇ mvuh tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ hk'e k'oˆ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma oˇ hk'e dawˇ leh teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ hkawˇ te ve g'oˇ le, na jaˇ leh g'oˇ leh, a na ve hpiˉ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh hpiˉ cawˬ ve leh, na leh chehˇ maˇ te leh ambulance leh lo laˇ taˍ ve le. Hk'e te lo taˍ ve yawˇ yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ baby, baby daꞈ jaˇ lawˬ-e. Chiˇ maˇ g'awˇ caˇ ve hpaˇ k'oˆ yeˬ, a ngaˬ G'uiˬsha awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ g'awˬ shu hk'e taw maˇ paw sha liˇ ca g'awˇ caˇ liˇ caˇ law dawˇ law chehˇ, yaꞈ nyi chi hpaˇ te leh, maˇ na sheˍ leh lo k'o maˇ geh leh k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh, hk'e te teˇ pawˆ uˉ ve hpaˇ luˇ hkawˇ, taˍ kaꞈ cuˇ ve hpaˇ hkawˇ dawˇ le g'oˇ ve, yawˇ k'oˆ yeˬ, ngaˬ awˬ yaˇ miˇ g'a naˇ g'a dawˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ maˇ cawˬ. A ciˉ awˬ paw sha yeˬ leh g'a caˇ g'a dawˇ ve law g'a g'awˇ caˇ ve le, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ yeˬ leh k'oˆ leh taˍ ve leh, kehˬ tuˬ yehˬ yaˇ awˬ hk'aw lo mawˇ lo gaˇ mehˆ g'uˇ lo k'oˆ ve, shu bawˇ leh, shu bawˇ chi leh suhˍ shu shu leh zuhꞈ chehˇ la ceˇ. Oˇ ve teˇ maˬ ha yuˬ maˇ te a htaˇ yaꞈ chi chiˇ mvuh tuˬ maˇ cawˬ ve pa G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ nyi awˬ ngaˬ a ceh leh naˇ yaꞈ kuiˬ g'uˇ lo hk'e te leh suhˍ shu shu maˇ g'a te yaꞈ la g'oˇ leh, uiˍ hpaˇ liˇ G'uiˬsha awˬ bon chiˇ mvuh ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, uiˍ hpaˇ leh hki hteh laˬ yuˬ ve hpaˇ hkawehˇ k'oˆ le g'oˇ ve, miˬ chehˇ teˇ hpaˍ htawˇ ve shaˍ, miˬ chehˇ teˇ hpaˍ htawˇ ve shaˍ. Daꞈ jaˇ mehˍ, Laˇ huˍ ve kiˬ a ma, Laˇ huˍ ve kiˬ ve leh, chaw mawˇ chaw yaˇ a ma g'a leh a. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ yeˬ, paw maˇ ve maˇ heˆ tawˇ yaw ve laˬ. Hk'a leh mehˍ na hk'a, hk'a te mehˍ na hk'a maˇ laˇ. Shiˍ hk'e laˇ htaˇ leh k'oˆ laˬ leh k'o, miˬ chehˇ teˇ hpaˍ yuˬ kiˬ shaˍ, miˬ chehˇ teˇ hpaˍ yuˬ kiˬ shaˍ. Teˇ g'aˇ leh leh yuˬ kiˬ ve shaˍ. Hi, Jesus, hi, Q. Happy New Year. Beautiful, beautiful outfit. Daꞈ jaˇ. Take picture, Tala. Hey, look over here, everybody. Your family. I'm gonna take picture. Face over here. Your boy, your boy. Your boy. Ready? One, two, three. One, two, three. I'll send it to you. Beautiful. Ngaˬ picture maˇ tawˇ yaˇ. Hi, Natalie. Happy New Year. Happy New Year. Ca kiˇ htaˇ ve, ca te htaˇ laˬ ca te. Nyi chehˇ teˇ hpaˍ yuˬ kiˬ shaˍ. Nyi heˆ ngaˬ ve tcuh teꞈ chehˇ. Yehˬ hk'aw chehˇ teˇ hpaˍ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ ve tcuh. A shu ve awˬ juˬ nehˬ chi ve le te ca yuˬ hkawˇ la mehˍ cawˬ, ngaˬ pehꞈ cawˬ. Cawˬ, a shu ve awˬ juˬ nehˬ maˇ mawˬ le ca yuˬ hkawˇ la. Awˬ juˬ ve awˬ cuˉ nehˬ cawˬ, awˬ cuˉ nehˬ a shu ve chi ve le ca g'awˇ hkawˇ la cawˬ. Cawˬ g'awˇ taˍ laˬ ha. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ ehˉ htawˇ, teˇ hk'awꞈ le te cawˬ ve awˬ liˇ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shuˍ te k'ai chehˇ ve, awˬ pa awˬ e awˬ hk'aw awˬ piˇ chaw mawˇ geh, awˬ hoˉ awˬ naˉ a dawˇ a gaˬ hui geh, kaꞈ suh suh te leh k'awꞈ suh heˆ mehˍ, a yehˬ teˇ hpaˍ, ke k'awꞈ te heˍ hpawˇ le hk'aw ve a. A yehˬ teˇ hpaˍ, hkawˇ taˍ shawˍ piˇ lo a ve, a meh. Testing, one, two. Okay, shawˉ ve mvuhˇ htehˇ ve awˬ paw ca tanˇ piˇ ve choˬ lo ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˇ ve 12 gaˬ k'oˆ laˬ ceˇ. Okay, tomorrow at 12. So, mvuhˇ hk'aw hpawˇ va nyi awˬ paw ca tanˇ leh, One, two, three. K'oˆ laˬ teˇ choˬ lo hk'e mvuhˇ yeˬ maˇ laˇ ve hk'e ve 12:30 teˇ miˬ gaˬ k'oˆ laˬ gaˬ ve maˇ, okay? Okay, Happy New Year to you, everyone. Happy New Year hk'a. One, two.